Die Krottebacher, die Tante Lenche, viertens, ihrn Garde. Die Tante Lenche hot am Haus en Garde, so gemietlich. An Quetsche un an Äppelcher tun sich die Kinner gietlich. Uf Beete un Rosettelcher sin 100.000 Blumme. Die strecke so vergniegt die Kepp, wann als die Klenne kummen. Am Bach, vun Rewe ganz umrankt, do steht e Laub im Eckel. Des Gardeheisel, ganz vun Grie, des is e schä Versteckel. En bunt gedeckte Kaffeetisch steht drin im kühle Schatte. Gemolte Tässelcher sin druff un gfüllte Kucheplatte. Un sitzt e junges Pärle drin, in frohem Glücksgenieße, dann steht diskret die Tante uff un tut ihr Blumme gieße.